Is mis Aoife agus is as chraic mé. Is mis Katie is as lech gorman mé. Is mis Hannah is as lech gorman mé. Agus is even in an oireachtas. Tá an teachtas fáil just arás bhíonn an chraic gachtain atá tríd gaeilge. Is mis Johnny, Thomas chundan na mí. Is mis Jean is as maith mé. Is mis Colin is as Cavan mé. Is mis Mial, tá anseo ag an oireachtas agus tá sé ar aus. Yeah. Is mis Éiríonn agus is as an bhí mé. Is mis an óra agus is as bailach lí mé. Smasha even in Castleja, agus tamin seo a Chláine ag Scléip na hÓige. Is is fundig arme agus is tamin mar bháil de obre slurry. Tamin de gwant anseo de Scléip na hÓige mléana. Is mala mé mar tamin le a cuid córte.